Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke kawan-kawan, hari ini kita berburu burung sintar lagi. Sintar, trinil, sama tikusan ya kawan. Mudah-mudahan ada poin. Oke, jangan tunggu lama-lama lagi. Langsung saja kita hunting. Let's go. Ramai kawan. Kabur. Mantap. Sip. Itu tadi tidak terekam kamera ya kawan. Itu yang putih sedikit itu. Aduh. Alamak.
Oke kawan, kita ambil poinnya ya. Sana satu, ini tadi ya. Oh tuh kawan, satu lagi. Ini 2 poin. Penyanggongnya di sana ya kawan ya. Mantap. Mantap. Satu ekor lagi kawan. Oke kawan, kita akhiri videonya ya. Soalnya ada telepon dari istri nyuruh pulang. Oke, jangan lupa dukung channel saya kawan dengan cara like, komen, subscribe. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.